Horlamanın öncelikle, neden kaynaklandığını bilmemiz lazım. Neden horlandığını. Şimdi normalde burun yoluyla nefes alamadığımız takdirde o zaman ağız yoluyla nefes almaya çalıştığımızda horlama ortaya çıkabiliyor. Burada sıkıntı eğer burundaki darlıksa, burun kanallarının yeterince oksijen almasını, satürasyonunu sağlayamıyorsa o zaman horlama ortaya çıkabiliyor. Bu durumda bir kulak burun boğaz uzmanları ile beraber burun kanalları ile alakalı bir operasyon gerekebiliyor. Ama eğer ki bu yatış pozisyonu ile alakalıysa, yatarken küçük dilimizin büyük olduğu durumlarda, oradaki hava alışverişine, frekansını iyi sağlayamazsak o zaman horlama ortaya çıkabiliyor. Bu durumlarda da biz küçük dile ufak bir operasyon yaparak orada horlamayı ortadan kaldırabiliyoruz. Ya da Apreyler yöntemiyle yine horlamaya önleme şansımız var.